Ал мына жаңалық өз өмірін смартфонсыз елестете алмайтын көрермендерге арналады. Бұдан былай ұлттық арна жаңалықтарын Қазақстан қосымшасымен ұялы телефон арқылы кез келген сәтте көруге болады. Қысқа уақытта іске асырылған жоба отандық медиа нарықтағы қосымшалардың көшбасшысы атанады дейді жоба авторлары. Мобильді қосымша арқылы Қазақстан корпорациясына тиесілі үш арнаның бағдарламаларын көруге болады. Мәселен, түнде шығатын футболды қосымша арқылы ертесіне қолайлы уақытта тамашалай аласыздар. Сонымен қатар корпорацияға тиесілі радиоларда тыңдауға болады. Жоба цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында жүзеге асты. Қосымшамыз бір жарым айдың ішінде жасалды. Артықшылығы басқа қосымшалардан бұл жерде жаңа машина обучение қолданды, жаңалықтарды дұрыстап адаптировать етуге. Екінші жағынан видео стримдарды ұлтшат еттік, ол жаңа YouTube-та сияқты. Сізде интернет нашар болса да, интернет біздің қосымшадан дұрыстап көре аласыз.